Kita lihat. Waduh. Santuy. Kita lihat goyang-goyang lumang. Masih santai. Kita lihat. Wadah. Oh, lihat bro. Kita lihat bro. Waduh. Assalamualaikum teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga baik-baik saja ya, dan selalu sehat, saya pun sehat, dan selalu dijauhkan dari segala macam penyakit, terutama virus corona ya, amin. Oke teman, pada kesempatan kali ini saya mau mancing ya. Di sini saya pakai joran TG. Oke, spotnya kita di sini di area perkebunan sawit ya. Kita cari ikan betuk atau pun gabus ya teman-teman. Oke, lanjut. Oke. Teman, sekarang kita sudah di spotnya ya, ini spotnya, semoga ada poinnya. Oke, kita lanjut. Ini saya pakai umpan cacing teman-teman. Videonya yang strike. Betul teman-teman, mantap, besar. Betul teman, besar babon, mantap. Langsung telannya teman-teman. Kagak enak nih. Enak nih. Oke teman, kita lanjut. Dimakan teman. Wih, strike lagi teman, mantap, betul. Wih, sana masih banyak teman. Gelombang teman-teman. Kok komentator gar? Gelombang memahana. Kalau racik lagi teman-teman, bumbu khas ikan. Komentator gar. Campur micin. Penyakit zaman now soalnya ikan zaman sekarang. Tapi nggak ditanya. Oke, strike teman-teman. Goyang-goyang.
Wadaw, sampah masyarakat bangke. Pas bro. Bisa ya. Sampah narik. Aduh. Punya magnet. Oke, kita masukkan lagi. Oke, dan goyang-goyang, strike. Wadaw, lepas teman-teman. Aduh. Harapan yang tidak pasti. Beginilah mancing teman-teman. Melatih kesabaran. Kita lihat goyang-goyang dumang. Masih santai. Kita lihat. Wadaw. Strike teman-teman, strike. Gabus bro. Babon. Strike. Gila teman-teman. Goyangnya Gila tarikannya bro. Mantap. Fokus kayak karena ya. Fokus. Jum. Babon bro. Mantap. Betina kayaknya. Pakai pancing tege bro. Mantap. Kita lihat gelombang-gelombang wahana mulai menghampiri. Wadaw. Santuy. Udah kayak dikasih umpan teman-teman, padahal bukan kolam. Spotnya bagus teman-teman. Kita racik bumbunya. Oke lanjut bro. Kita cuci tangan dulu bro. Oh langsung dimakan bro. Kita tunggu dulu bro. Apakah itu? Goyangannya masih santai teman-teman. Kita lihat sambaran demi sambaran menanti dan goyang-goyang. Wadaw. Wah ini kenapa bro? Kenapa ini bro? Sapu layang. Sapu lidi. Sapu. Oh ini ikan kecil teman. Mantap Ini nih. ikan untuk nyapu di rumah teman-teman. Buat digoreng mantap nih teman. Kalau digoreng kriuk-kriuk crispy teman-teman. Dengan tulang-tulangnya dan kepala-kepalanya bisa dimakan teman-teman. Ini ikan yang tidak membajir teman-teman, bisa dimakan semuanya. Kecuali khususnya tainya. Itu tidak boleh teman-teman karena kotor. Kita lanjut teman-teman. Pasang racikan demi racikan. Kenapa ikan-ikan ini suka ulat ya teman-teman? Padahal masih banyak yang enak kan. Cacing bro. Oh cacing teman-teman. Oke. Wow, strike teman-teman, strike. Kecil bro. Ikan yang tidak membajir lagi nih teman-teman. Nih kita rilis aja ya bro, soalnya masih kecil. Oh tapi sudah berdarah bro. Kita ambil aja lah. Kasihan. Ambil aja. Strike bro. Kabus bro. Mantap. Babon bro. Mantap.
Mantap bro. Baik. Gabus babon bro, mantap. Strike bro. Tuh bro, mantap. Babon. Nih. 3 jari bro, mantap. Bos bro. Oke bro. Strike bro. Oh, strike bro. Strike bro. Bro. Besar bro. Nice. Baru dimasukin bro, udah strike bro. Spot luar biasa bro. Ikannya banyak. Oh, ikan anti membajir Besar bro. nih. Top. Oke lanjut bro. Mungkin racikannya sangat lezat bro. Kita lihat bro, apakah ini bro? Wadaw, wadaw. Strike. Mata pancing. Yes. Itu yang sebelah, jangan. Ambil bro. Ambillah. Ambil bro, digoreng Masak bro. kecap bro. Liris kau ambil nih. Masak kecap bro di rumah bro. Bro. Oke. Kita lanjut bro. Kita masang-masang racikan. Ini bumbunya rahasia bro. Nggak pakai mantra bro. Boh pula bro. Oke bro. Udah berapa kilo bro? 2 kilo bro? 3. Oh 3 kilo bro. Dikurang berapa nih bro? Oke bro, lanjut lagi. Lanjut bro. Kita lihat bro, apakah Bro langsung dimakan bro. wih sudah terombang ambing bro. Kita lihat bro, tarikan manja bro. Kejut bro. Apa nih bro, ikan apa nih? Kita lihat bro, kolok kelok dan wadaw, lepas bro. Besar bro, babut bro. Maksud bro. Bro. Lepas bro, cepat bro. Ulang bro, racikannya bro. Apaan tuh bro? Semut bro. Sedikit. Kecil bro. Gabus besar bro. Babon bro. Itu mata pancing hampir kena mata gue bro. Bangke. Kembali bro, kita masukkan racikan spesial martabak tanpa susu, tanpa keju bro. Martabak spesialnya bro. Wadaw, wah. Tarikannya Bro. Stop. Strike. gila, kecil cabai rawit bro tarikannya bro. Waduh. Agak ulang lagi Vi. Ulang. Lepas aja bro. Dah.
Walu boy. Strike boy. Walu boy. Bro, Cabe rawit. Masak kecap, bro. kecap goreng, bro. Kita lanjut, bro, buat martabak spesial lagi, bro. Ini super. Ini cacing bukan sembarang cacing, bro. Bro, langsung makan, bro. Bro. Kita lihat, bro. Kita lihat, bro. Wadaw. Wadaw, bro. Strike, bro. Bangsat. Strike, bro. Gila, bro. Sampai melengkung, bro. Tarikannya, bro. Wadaw. Babon, bro. Wow. Masak kecap, bro. Wow, babon, bro. Jum toh, bro. Sudah jelas, bro. Wow, snakehead, bro. Snakehead. Kepala ular. Mantap, bro. Lanjut, bro. Kita lihat, bro, tarikannya, bro. Apa ini, bro? Apaan nih, bro? Wadaw. Alah, bro. Lepas, bro. Lepas, bro. Bangsat, bro, lepas, bro. Aduh. Besar, bro. Gila, bro. Aduh, bro. Kita coba lagi. Kita lihat, bro. Tetelannya, bro. Walu. Wadaw, bro. Terus, bro. Strike. Strike, bro, strike. Mata pancing. Oke. Mata pancing wadaw. Wadaw, bro. Wadaw, bro. Wadaw. Yes, punya sebelah, bro. Kita mata pancing. Wadaw. Mantap, bro. Bagus. Pas jatinya lembah garam. Nang Lambat. atas sasaran tengah nggak langsung gitu. Standby. Biar bahas standby juga kok. Kau standby tak sih. Kayak mau kok di video maan. Bisa ya. Say. Biasa, abut. Bale, boy. Sing merinding, boy, sebelahku, boy. Ada dong tadi. Nah, videonya nyempet nih. Aku kira ular. Gimana sih, Van? Enak banget ya. Lanjut, bro. Lanjut, bro. Masang apa ya, bro? Chicken, bro.